E Schees voll Sach, so heeßt der Gedichtband von Paul Tremmel, als er im Jahre 2005 Turmschreiber der Gemeinde Limburgerhof war. Do hat er sich natürlich ach Gedanke gemacht übers Lewe. Davon handelt dieses Gedicht. Ob mer sich ufregt oder net, s Lewe laaft. Von A bis Z. S laaft ab, ob traurig bischt, ob heiter, und darum is es eefach gscheiter, mer lebt dabei als Optimischt. Mer weeß jo nie, wann's een verwischt. S Bescht is, werscht getrage vum Humor. Ich will emol e Beispiel sage. An em Hochhaus mauert fleißig, in etwa Stockwerk 35, ein Maurersmann, wie des sei Pflicht. Und der verliert das Gleichgewicht. So sterzt er plötzlich nei ins Leere und folgt jetzt dem Gesetz der Schwere. Und weil er nirgends Halt noch gfunne, sterzt er pausenlos noch unne und fallt natürlich do dabei an Stockwerk Nummer 4 vorbei, wo grad en Moler Fenster streicht. Und als er den Bereich erreicht, do ruft der Moler tief gerührt: „Ach Gott, is was passiert?“ Die Antwort zeugt von Lebensmut: „Nee, bis jetzt noch net. Es ging alles gut.“ Der Mann hat recht. Uns geht's so ähnlich, kummt mer's vor. Solang du doch am End net bischt, behalt dein Humor. Bleib Optimischt.